Nanti kita ikut kalian boh. Dia kata kalian cek. Dan kita mau dapat jadwal kita sampai kita lagi jalan setelah ini kau. Tahu tak? Ya. Kalau mau boh. Kalau balik kita nak. Ah, kalau itu kalau berkumpul kalian mah. Jadi kalau ada masih mana poin balik. Jangan tiga bang mana